J'étais une âme puérile, poussée sous le soleil de l'insouciance et me gavée de sucreries, contentée par un rien, contrariée pour des peccadilles. Je considérais le monde avec l'œil féroce et naïf d'un tyran en culotte courte. Mon cœur se résumait à un ventre. Pour moi, seuls comptaient les bonbons et, accessoirement, ceux qui pouvaient m'en fournir. Le reste ne valait pas grand-chose à mes yeux. L'enfant blond et inoffensif qui courait dans les rues de Valois-Bayon s'apparentait en réalité à un ogre en quête de friandises, à un porcelet se vautrant dans les confiseries, à une gueule de loup avide de pralines, de chocolat et de sucettes. À 8 ans, je dévorais tout ce qui pétillait d'acidité, brillait de promesses gustatives et enflammait mes papilles. Je ne voyais plus que la lumière des vitrines où j'allais me régaler de trésors sucrés ne coûtant que quelques sous. Les épiceries, véritables temples dédiés à mes petits dieux méliflus, incarnaient la perfection de l'univers. Et puis je découvris l'amour, le vrai, le grand, le beau, l'azur. Pour lui, je désirais m'envoler, m'alléger, me dépouiller de mes artifices caramélisés. Je sentis naître des ailes de chacun de mes côtés. Au-dessus de ma tête, j'avais l'image de l'infini, le parfum de la liberté, la couleur de l'Éden. Il me suffisait d'écarter les bras pour goûter à un autre bonheur. Et là, ce fut aussi éblouissant que vertigineux. Le ciel, devenu mon nouvel horizon, me montrait des éclats plus riches que le miel. Les nuages plus doux que la guimauve m'emportaient vers des immensités lumineuses, beaucoup plus loin que les saveurs éphémères de mes habituelles gourmandises. Je grandissais encore un peu plus au milieu des airs, le regard perdu dans les hauteurs. Vers mes 10 ans, en redescendant sur terre, je ressemblais à un aigle, d'un bleu resplendissant. Et j'écorchais les moineaux obèses, restés au sol, à grands coups